Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ndiza nebali elibuhlungu kakhulu bethunani lento eyenzeke eNxiweni Primary School in Tembisa, Gauteng Province. Apho ke kuye kwabulawa uprincipal kunye no-admin clerk. Uprincipal ke nguNozibele Ruth Dabu obeneminyaka eyi-58 years, and then u-admin clerk yena ebenguNobantu Njombane ebeneminyaka eyi-55 years. Badutyulwe pha esikolweni on Tuesday, ngoLwesibini lo sisuka kuyo, mhla kawe-18th kaNovemba. Now kuye kwaphandwa kwebethunani kwangengomso on Wednesday nge-19th kuye kwabanjwa ufinance clerk wapha esikolweni. Ufinance clerk ke igama lakhe nguMogadi Hope Shongwe, intombazana encinci entle eneminyaka eyi-26 years, ebanjwa ngezityholo zobulala uprincipal no-admin clerk. Nayo into eyenzekayo kuthiwa uShongwe lo uye waqesha umntu uba adubule uprincipal kunye no-admin clerk emveni kokuba eye wabuzwa ngemali engaqondakaliyo engange-52,750 rands eye yasuka kwi-bank account yesikolo yayongena kwi-bank account yakhe. Emveni kobebanjiwe ke uMogadi lo kuye kwaphinda kwabanjwa ke ngoku omnye umfana oneminyaka eyi-35 years ongu-DJ owaziwayo pha okwanguye nomntu oyi-entertainment events organizer kwapha eThembisa. Igama lakhe ke nguTuki Maditsi, kuthiwa ngu-DJ Tuki from eJiyane section eThembisa. Kuthiwa ke bekhe ndava abanye bethetha besithi uhlala eBack kwakulo Mogadi. Kuthiwa nguye ke ngoku lo uye waqeshwa nguMogadi lo uba ayobulala uprincipal kunye no-admin clerk ukuba bebambuza ngemali esuka kwi-bank account yakhe. Now uMogadi ke lona ku-social media u-active kakhulu, ebevela phana ethenga imoto, eseli ice-trophy, iHennessy, ukubone engumntu ophumayo ayotya, kumnandi, khangeleka ngathi ayinoko uphila i-soft life. Kanti ngoku kuyavela uba le soft life ingathi ebeyiphila ngemali yesikolo, and ke ngoku abantu bayasola uba ebengaqali uthatha imali ngale ibhaqiweyo. Now kukhona ke ipost yakhe kuFacebook ebeyifake nge-13th of January ebonakalisayo uba bekukhona ekungekho right ncam between yena inoba ke nabaphathi besikolo, esithi nge-13th of January this year, "The fake hugs at the office this morning," wafaka i-question mark, "isicefe esingaka uthintwa. What do you mean Happy New Year? Weren't you the one reporting me to the seniors a month ago? Also, banigqobisa umuthi omusha sha with those hugs." So the previous year kucaciwe ikhona into ebekhe exelwa yona ebeyenzile, hence ngoku efila uba zizi-fake hugs azinikwayo. So inobe benze ntoni? So kuyacaca uba inobe ebengumntu nje ostoti uMogadi lo, but ke isezizithyolo bethunani kuthiwa ithathiwe i-cellphone yakhe ne-laptop as part of investigation eyenziwayo ngamapolisa, and I'm sure ebanjiwe nje nalo mfana, ubanjiwe nabangezinto ezifunyenweyo kwizinto zakhe. So ingathi ke bazawuvela eThembisa Magistrate Court namhlanje umhla we-24th of November 2025. Ndakuphinda ke ndibuye nenye ivideo updating you guys uba kuhambe njani. Kuba bethunani akekho umuntu osafe. Oomama basolekile bashiya iifemeli zabo bengenzanga nto ngenxa yomntu otye imali. I mean bethunani ebengazubulawa, probably ebezawugxothwa kuthiwe makabhatale laa mali. Ewe ke mhlawumbi bamvulele ke ikheyisi, but uba ungade uthathe ubomi bomntu, even if bokuthiwa ibiyimillion le mali, akho mali iworth uba ungade ubulale umntu for yona. And ke ngoku elityala nawe noba ungabanjwa bungasoze ude ubulawe, and bungasoze ade ahlale ubomi bakhe bonke etrongweni for utya imali. So besingekho tu isidingo sale nto ayenzileyo. I-soft 5 siyayifuna sonke, kodwa ke ngoku noko masingade sibe desperate senze izinto ezinje. And ke ngoku into ungayenza, but ekugqibeleni inyani iyavela, it will catch up with you. And ke ngoku when it does, funeka ukwazi uyimela, kungade caba uzawubulela abantu abangenatyala. Abanye abantu ke bethunani bayathetha bathi njani yenzeke njani le nto, ngoba esikolweni okanye like xa
imali, kukho imali ekhutshwa ifakwa somewhere, funeka kukho ii-requisition forms ezisayinwayo, funeka naxa imali iriliswa kubekho abantu abazawuba involved nabo kuloo nto leyo. So bekutheni yena azakwazi uzitransferela imali without other people knowing njengoba seyidays obonwa mvanje loo nto leyo. Hey guys, abantu bayazifumana ii-loopholes naphi na, mhlawumbi beselethenjiwe, andiyazi mani, but xa kufuneka umntu enze into iyakwazi uba yenzeke, uyabo. But anyways, enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video bethuna. Khanikhe nitsho ke nani uba nicinga ntoni ngayo. Rest in peace to uprincipal ke umama uNozibele Ruth Tabu kunye no-admin clerk umama uNobantu Njombane. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.